Halo, selamat sore. Ketemu lagi di Kokodion YouTube channel. Don't forget to like, komen, share dan subscribe di channelnya Kokodion. Apa kabarnya? Pasti saya yakin semuanya dalam keadaan baik dan tidak kekurangan satu apapun. Saya berdoa semoga semuanya tetap sehat. Nah, di tengah pandemi ini jangan lupa pakai masker dan jaga jarak. Tapi tidak melupakan tentang isi channel ini, yaitu tentang otomotif. Kita akan tetap nge-review atau kita tetap mau cari tahu tentang kendaraan mobil atau motor. Nah, kebenaran hari ini adalah salah satu koleksinya Kokodion, yaitu Toyota Blizzard. Apa sih Toyota Blizzard? Pasti semua penasaran kan? Bukannya ini Verosa atau TAF GT gitu. Ini adalah Toyota Blizzard. Apa bedanya Toyota Blizzard dan TAF GT? Atau bisa juga kalau kita bayangin yang sudah beredar belakangan ini adalah Toyota Avanza atau Daihatsu Xenia. Nah, ternyata dari zaman dulu sudah ada mobil yang kembaran nih atau kerjasama antara Toyota dan Daihatsu. Inilah salah satu contohnya. Yuk kita liatin apa aja sih perbedaan antara si TAF GT dengan Toyota Blizzard, yang kalau kita lihat keseluruhannya sama banget gitu, nggak ada yang beda lah. Pokoknya kita sepintas seperti ngelihat Ayla dan Toyota Agya atau Toyota Avanza dengan Daihatsu Xenia. Yuk kita lihat dari depan ya. Kita lihat dari depan. Sebenarnya nggak ada yang beda secara tampilan, nggak ada yang beda antara TAF GT dengan Blizzard. Tapi kalau kita lihat material yang digunakan, jelas ini adalah barang build up. Contohnya kaca-kaca semuanya masih buatan Jepang atau Denso. Nah, kita ke samping sedikit, masih tetap sama aja, semuanya bentuknya sama, hanya kaca spion yang beda. Kalau TAF GT atau Verosa di sini bentuknya itu menyamping, tapi si Blizzard ini berdiri. Sama juga dengan saudara kembarnya ada lagi Daihatsu Ruger. Nah, di sini ada jelas tuh baca-bacaannya. Ya, yuk kameramen nih, tolong nih disorot. Nah, kebenaran kameramennya nih bukan sembarang orang, YouTuber juga dia. Punya channel, namanya Hit Channel, yang kemarin sempet bikin video di rumah saya. Nah, kaca-kaca jelas banget di sini ada tulisan .23 Nippon Denso. Kaca-kacanya kalau Himas. Ya, yuk kita ke belakang lagi sedikit. Kacanya buatan Denso. Ya. Kita ke belakang. Nah, jelas banget. Di sini ada apa nih? Kecerotan airnya di atas. Ya, terus spion belakang nih yang ada di kaca juga pemanas kaca. Jadi berfungsi pada saat mungkin hujan atau pada saat berkabut. Jadi untuk menghindari kabut di kaca. Juga jelas-jelas banget di sini ada wiper. Ya. Nah, secara keseluruhan di bumper apa semuanya sama. Yuk kita ke samping kanan lagi, kita putar dulu ya, tetap kita putar dulu. Baru nanti kita ulik lebih detail lagi. Kita sekarang masih bermain kita perhatikan masih di bagian luar ya. Di luar sebelah kiri dan sebelah kanan semua nggak ada bedanya. Nah, kalau kita ke bawah sedikit, kita lihat nih dari kaki. Nah, ini lubang bautnya 6. Kokodion di sini menggunakan pelek Toyota Hiace yang baru tuh, yang minibus. Ini peleknya, bannya saya menggunakan Komodo MT GT Radial Savero ya, dari Gajah Tunggal. Ukurannya 31 x 10,5 ring 15. Kondisi ban masih cukup baik. Lalu apalagi yang membedakan? Kalau si TAF GT nomor rangkanya itu ada di sebelah kiri depan. Tetapi kalau si Toyota Blizzard nomor rangkanya ada di sebelah kanan depan. Ya, jelas banget nih kalau kita. Nah, itu dia ya. Jadi nomor rangkanya
LD21 sekian sekian sekian. Jadi kalau kita browsing aja Toyota LD21. Nanti keluar spek-speknya apa aja. Lalu kita ke sasis bagian depan. Nah, di sini beda banget. Sasis ini sudah punya jalur untuk winch PTO. Jadi ada lubangnya, kelihatan ya. Nah, ada lubangnya yang dimana kalau TAF GT lokal itu tidak ada lubang untuk as PTO, jadi buat winch-nya. Jadi mungkin juga ini dulunya ada winch PTO-nya ya, cuma pas masuk dibawa ke Indonesia mungkin nggak ada ya. Oke, penasaran buat ini ngelihat dalamnya? Yang pastinya ada lagi perbedaannya yang jauh berbeda antara TAF GT dengan Toyota Blizzard. Ya, kita lihat dalamnya yuk. Kita lihat dalamnya. Nah, sini, yuk kita lihat dalamnya. Kalau si power window hanya aksesoris tambahan. Ya, pastinya untuk mobil tahun 89 kelas Jeep kayaknya waktu itu masih di engkol. Tapi ini yang jelas banget. Semua bentuknya sama seperti TAF GT. Hanya ada perbedaan di sini. Nah, ini nih. Kan lambangnya lambang huruf Daihatsu ya. Tapi kalau ini Toyota ya. Terus ada lagi, bedanya lagi adalah kalau TAF GT itu belum tilt steering. Nah, tapi ini sudah tilt steering. Lalu 4x4-nya juga ini sudah semi elektrik dan menggunakan 2 percepatan tuh ya. Jadi H dan 4L gitu. Nah, terus kita lihat ke tombol AC. Tombol AC-nya kalau di sini hanya ada tekanan angin ya, sama nggak ada buat angin luar dalam kalau nggak salah. Terus ada tombol ininya kalau yang TAF GT sini. Nah, tapi ini perbedaannya ya. Lalu ini dia yang paling ketara. Sempat ada teman bilang, jangan-jangan itu ini joknya Jim nih. Nah, ini dia joknya ketara banget. Dia headrestnya nyambung langsung tinggi gitu, racingnya ketara banget. Lalu ada handle buat naik. Nah, ke belakang sedikit, dia joknya sudah menghadap ke depan. Sorry, ini ketutup-tutupan. Ini perabotannya Koko Dion. Jadi ada ini di sampingnya nih. Di sampingnya tuh dia pakai cover dan sabuk pengamannya sudah yang otomatis gitu. Jadi bukan seperti yang TAF GT sini pakai tali. Nah, lalu ada covernya di sampingnya ya. Joknya menghadap ke depan. Terus juga ada console box. Terus ada asbak-asbaknya di samping-samping ini. Samping-samping cover-covernya nih. Nah, ada asbaknya semua segala macem ya. Jadi jelas banget perbedaannya. Kalau di sini kalau nggak salah di Independent atau di Verosa baru ada console box. Tapi untuk yang tahun di 90-an gitu console boxnya nggak ada. Nah, itu juga saya bawa hand sanitizer. Oke, nah apalagi sih? Nah, yang pasti bagian mesin. Apalagi? Yang pasti bagian mesinnya sebenarnya beda. Nah, si Toyota Blizzard ini sebenarnya dia menggunakan mesin Toyota 2LT. Nah, apa sih Toyota 2LT? Toyota 2LT itu bentuknya sama seperti Kijang diesel. Bedanya pakai turbo. Cuma bil ini kata pemilik sebelumnya karena mesinnya sudah nggak enak dan sudah ngaco, jadi dia swap ke mesin Daihatsu Ruger gitu. Dia swap ke mesin Daihatsu Ruger gitu. Dia swap ke Daihatsu Ruger. Jadi sudah ada turbo, sudah pakai turbo dan ini intercooler. Nah, ini dia penampakan mesinnya ya. Begitu. Nah, di mana turbo intercoolernya? Nah, ini dia ada di depan. Nah, pasti
orang pada nanya, katanya Toyota Blizzard, kok mesinnya Daihatsu? Ya jelas, mestinya mesinnya dia pakai Toyota 2LT, tapi karena mesin yang Toyota 2LT-nya sudah rusak, akhirnya pemilik sebelumnya swap ini ke Daihatsu Ruger. Tapi nomor-nomor tetap masih 2L sekian dan nomor rangka pun tetap masih menggunakan Blizzard-nya, yaitu LD21. Ya, ini dia. Yuk teman-teman, pokoknya masih penasaran buat mobil ini? Kita tutup ya. Nah, si Freelock pun dia sudah menggunakan Freelock ya. Freelocknya manual, buatannya Aisin. Sasis-sasis, wow, masih pokoknya ini banget, masih mengkilat banget. Nah, terus yang Kodion rasain untuk mobil ini banget lah, suspensinya beda dengan Tough GT sini ya, berasa ini lebih nyaman dibanding Tough GT. Nah, kalau kita lihat ke kolong mobil pun di sini dia tulang-tulangannya sepertinya lebih ini ya, lebih bagus dibanding Tough GT yang lokal. Jadi banyak tulang-tulangannya ya. Kita penasaran kan ngelihat dari ruangan belakang ya. Dari ruangan belakang kita lihat, ini dia ruangan belakangnya. Ini kantong buat wiper ya, semuanya pokoknya sama lah, semuanya sama, hanya beda itu aja tadi, bagian belakang ada kaca pemanas kaca ya, dan semuanya ini masih dalam keadaan berfungsi. Begitu juga untuk body-bodinya semua masih bagus, lipatan-lipatannya semua masih utuh dan bagus semuanya, pokoknya posisinya ya masih utuh banget. Juga kalau ditanya lagi, jadi kalau ada yang nanya apakah ini asli Toyota. Nah, ini sudah dibuktikan oleh beberapa teman yang memang dia main tough ya. Mereka juga sudah yakin kalau ini adalah memang aslinya Toyota Blizzard, walaupun di surat tertera Tough GT, tapi jelas banget mobil ini riwayatnya adalah build up. Ditulisnya mobil hibah, mungkin bekas kedutaan atau apa gitu ya. Mau dengar inputnya seperti apa? Yuk kita coba ya. Bahasanya si Abah, kita mau trek cewewew. Kita siapin kunci kontaknya. Kita coba hidupin trek cewewew. Setelah kita kontak, kita tunggu lampu glow-nya mati, pemanasnya, sampai lampu mati. Nah, sudah mati, kita start sekarang. Sip. Itulah suaranya, masih cukup enak suaranya. Pokoknya kaki-kaki apa semua enak ya. Mau ngeliat jalannya kan, nanti kita coba muter, kita coba jalan ya. Yang pasti AC, power steering, radio semua berfungsi dengan baik dan benar ya. Kita coba sekarang jalannya ya. Oke. Ya, itulah kondisi mobil ini pada saat berjalan. Penasaran? Pokoknya kalau penasaran silahkan DM Instagram Kokodion.
ya. Yang penasaran dan mau kepo buat mobil ini, jangan malu, pokoknya jangan sungkan buat DM atau buat hubungi Koko Dion langsung. Semua biografi Koko Dion ada di Instagram Koko Dion. Ya, demikian buat reviewan kita hari ini tentang si Toyota Blizzard. Terima kasih buat yang sudah menonton. Tetap tonton terus dan dukung channelnya Koko Dion dengan cara like, komen, dan subscribe. Dan saya berdoa semoga kita semua tetap dalam keadaan sehat, dalam lindungan yang kuasa, dan pandemi ini segera berlalu dari negeri kita tercinta ini. Dadah and God bless you.